Departuana
tigo dek mencari ina kemari serap pendek atau mau apa panjang lebih ko nanya ina serap burai dari Porto besok serap panjang kemakai kini na pendek ina atau mau di menengah ina sayang lanjut biarlah bagai sirawa pendek patuai namboko ina basila sayangi denai gasa perampe amai lebih derang jadi jurung antara diden laka diden amoi lebaran mo baca nungguiku ananda kanda ayolah